Бу сарсыарда хаһаайыстыбаҕа тохсус кулун төрүүр сүпсүлгэниттэн үлэ күнэ саҕаланна. Тэптэгиин бэрэтигэр эдэр киһи түөрт уонча сыспай сиэллээҕи иитэр. Билигин төрүөх үгэнэ буолан биэлэрин хараҕын далыгар сырытыннарар. Сылгы куһаҕан күҥҥэ дьэ анаан төрүүр. Буурҕаҕа, туохха, тыалга кууска. Бу биэҕэ аҕыс, бу атыырга аҕыс төрөөтө. Ол кырдьаҕас атыыр ол ити биири төрөөн сылдьар. Тугунда баа бу бу үс үөр сылдьар. Кыһыннары сайыннары эргиччи үлэҕэр иллэр булка-алка сылдьар киһиэхэ ырааҕын чугаһатар, ыараханын чэпчэтэр бастыҥ көлөтө Дьөһөгөй оҕото. Сыллата айааһаан бииртэн биир мииниллэр аты таһааран билигин түөрт аттаах. Түөрт мииниллэр ат баар. Уонна икки оһон оҕус. Биирэ айааһына сылдьар. Бу эһиил айааһыныа. Айааһыыргар ото туох? Быаҕа үөрэтаҕын бастаан. Быаны били ол сэбин хэбиргэри барыта үчүгэй буолуохтаах. Оо, ити быстар бу туохтуур буоллата ылгы быһыыта дьанар. Альберт Васильев доҕотторун кытта Харбалаах нэһилиэгиттэн икки көс тэйиччи сытар эбэҕэ дьиэ-уот туттан олорбуттара бэһис сыллара. Тэлгэһэ иһэ эбии тутуунан толору. Дьиэ иһигэр күнтэн иитиллэн уоттара, суотабай сибээстэрэ, гаас баллонтан оһохторо, ааҕар кинигэлэрэ, хаһыаттара үөс сир олоҕуттан туох да итэҕэһэ суох. Туох да көмөнү ылбакка, бу чисто лесниктии сылдьаран, икки тыһыынча хыыспап олоххо түөрт сыллаахтан бу бэйэтэ оҕо сааһыттан кылгыга сыстаҕас буолан бу бэйэтэ тэринэн, бу табаарыстара көмөлөөннөр, дьоно паапата им буолан ити баазаны көрдүгүт, хайда тэринэ олорорун, туох баара барыта бэйэтэ туппута. Кыһынын бултаан-алтаан, сааһын биэлэрин бэрийэн, сайынын оттоон-мастаан, күһүн кэлиитэ кыстык түбүгэр, бүччүм түбэҕэ үлэ-дьыла эргиччи барар, олох-дьаһах бигэтик устар. Василена Федотова, Анна Герасимова, Алексей Старостин, Саха телевидениетэ, Үөһээ Бүлүү.